Ech sinn d'Tatiana a schaffe säit 6 Joer als Infirmière an engem Réseau d'aide et soins à domicile. Als Infirmière spille mer e wichtege Roll an de Liewen vun de Persounen, déi krank sinn. Am Alldag hëllefe mer hinnen zum Beispill fir sech unzedoen, fir ze wäschen, mee och kleng Tâchen doheem, wéi zum Beispill de Frühstück preparéieren, awer och Rollueden opzemaachen. Mir begleeden och Persounen, déi chronesch Erkrankungen hunn, wéi zum Beispill Diabetes an och héije Bluttdrock, an do gi mir dann reegelméisseg fir de Bluttdrock ze moossen an och den Zocker. Fir eis ass wichteg ze kucken, huet se Famill oder ass se isoléiert? An deem Moment kënne mer e Foyer proposéieren oder villäicht Garden, wou mir dann e puer Aktivitéite mat der Persoun kënne maachen. Als Infirmière à domicile huet ee vill Responsabilitéit an och Autonomie an kann deen dann schnell denken, ah ass deen alleng do? Op alle Fall net. Et huet een eng ganz Equipe deen hannendru steet, déi mer all Moment da kënnen uruffen an kënnen austauschen. Mir begleeden och dann akut Persounen déi operéiert gouften, déi heem geschéckt ginn, déi brauchen Verbandwiessel, awer och Sprëtzen. Do ass et och wichteg, dass mir och de Suivi vun de Wonne maachen, zum Beispill eng Entzündung. Do si mir déi éischt, déi wierklech dann am Terrain sinn, fir dann dat kënnen den Dokter ze mellen an déi jeeweils Moossnamen ze maachen. Ech maache mäi Beruff ganz gären, haaptsächlech well et ni langweileg ass. Fir mech ass et wichteg, de mënschleche Volet. Meeschtens kënne mer de Wéi vun der Persoun net ewechhuelen, awer mir kënnen d'Persoun zum Laache bréngen oder eng Hand ginn. An dat mécht, wat eis Beruff da sou schéin mécht. Méi wéi e Beruff, eng erfëllte Carrière.